Le kan lam siem a video hi hang insuo veng kan ti, keini khawm hi Pu Ngursanglur ex MLA in hi lampui hi ama hmalakna enkawl mek a nih a. Ngawr taka tukum hin thaw a nih a, amiruokchu Covid lei le ruo sur nasat ta lei hin keini khawm kan ti angin hma kan lak hrat thei naw a, pawi kan ti hle a. Amiruokchu hi lampui hi ei hriet seng ta angin Sipuikawn to Rovakot via Senvon Road, Senvon Road a va sun ding a nih. A sei dan hi kilometer 16 a sei ning a ta, chun a khanghai hi feet 18 a lien ding a nih a. Chun a khopang ei ti, hienga khopakhai reng reng hi sloping 60 degree ding a nih a, amiruokchu hi ei hang hmu ta angin sloping 60 degree chu a la ni naw a, a san chu hi la zo lo a ni lei hin, nakie tieng le chun a lien zawnghai reng reng khawm hi a la bak khai em em el a. Chun a lien zawnghai hi feet 18, chu zoa chun hi Rovakot tlung huna hi chen nawr tlung earth cutting hi zo fel a ni huna GSB pha nawn ni nghawk nghal a ta, black topping a sunzawm ding a nih ti chu ei hang hriet a, ei hang hriet dingin mipui lai ei hang puong ni sien la. Chuleiin hi hmasawnna hi, development hai hi ei ram Tipaimukh area hin ti ngai ti e, ei vang nei em em el a. Hun danghai ngaituo chun, ni danghai ngaituo chun hang ti ngai ti e. Tuta BJP sawrkar hi ei hang inpakna ni loin develop hai hi lo ngaituo lei hin hi nasa takin hmasawnna rural hai hmu theiin ṭawngbau el ni loin PMGSY-a inthawkin hmun dang danga hai parva chawm tieng hai khawm ni raw se hmu dingin a um a. Chu el khela Vangai tlang tieng hai khawm ni raw se, chuongchun nasa takin hmasawnna rural hai hi ei rama hai hin a hung um ta pei a, lawm a um a. Chuleiin hi ang hi eini ei mipuihaiin ieng am ei lo thaw ve thei ding tawk ei hang ti chun mipuihai khawm hin thaw ve thei ding NGO-a inthawk hin iengtin am kan ei lo support ding a nih a, a ṭhat nawna hai lai dam iemani an tungna deu hai khawm lo ni raw se, a lo chinna deu hai khawm lo ni raw se, va gat hlak inla, va ṭawiawm ve hlak inla chu ṭhain kan hriet a, keini sinthawtuhai ngei khawm hin iemani chang ei sinthawhai hi mipui mit tlung nawna tam tak a um hlak a, amiruokchu hieng laka khawm hin a hun lai taka lo inhrilhriet hi a poimaw awm de aw ti hi kan ngaidan a ni leiin hi video hi kan hung thaw kherna khawm hi a san lien tak ang um a, kan hung thaw a nih a. Kan hang sinthaw hi a ṭha tawk kan tina khawm a ni naw a. Hi a la bak khai em em a, a la bak khai lai zingin hi ang hin thil lungrila a um leia hi thil hi hung buotsai a nih a. Chuleiin nang le kei a ram deltuhai hin iengtin am hma tieng pei khawm ni sien la, thil dang dang khawm lo ni sien la, ei hmasawnna hi iengtin am ei lo bawzui ding a na mipuihai khawm hin ti hi keini duthusam a nih a. Chuleiin moral support ei pek a nih ti khawm hi ei inhriet ruol ruolin a bikin ei mawphurnahai, NGO hai ei ti kha ang deu kha, ei ti ang khan HYA tieng khawm ni raw se, authority khawm lo ni raw se, lo bawzuipui vat vat inla iengtin amani an thawnahai hai hin a ṭhat nawna hi khik ngam inla, iengkhawm thei da um chuong naw a, hi lai hi a la ṭha naw a ni e, hieng lai hai hi a la chin a ni e, GSB pha hun khawm lo ni raw se, mi thaw zo hnung hin hma ei lak hlak a hi hi ei ta dinga a poi ropui taka hung tlung hlak a nih ti hi ei hriet a poimaw em em el a. Ei thaw zo pha pha chu thil reng reng chu thaw ṭhat nawk hi an tak lei khan. Chuleiin ei thaw hma hin ni raw se, GSB khawm la pha ding a nih a, hmun dang dang hai khawm ni raw se. A tlangpuiin GSB hi hi tienga kan thaw khawm 8 inch thick a nih a. Chuleiin a sa dan hai khawm, khang hai khawm kha a la tling naw a ni chun mipuiin sawisel ngam ei ta NGO hai khawm an. Chun an sinthawna ei va support si chun A kul a taiin nitin va fe ding ei tina a ni naw a, authority member hai khawm ni sien la, a ṭhat nawna hai hi a hun lai tak hin hang inhril hlak inla ti hi keini sinthawtuhai chun kan nuom em em el a, nakie tieng khawm ni sien la, ei thaw zo hnunga hin ieng iemani kha ang khan sawiselna hai khawm a hung um thei a nih. Amiruokchu hi video lo thlirtuhai hin hi nachang hria ei unauhai hang ti ngei te, unau Mizoram tieng pang chu hi tienga luoksaw lam an hmang an siem mek highway, National Highway khawm hi Central YMA chen hin a hung vir a, inquiry hai a hung thaw a ti ri khawm ei hriet a. Khang ang lo, kha anga HYA Central Joint Headquarter haiin mi hung en ro kan tina khawm an chuong naw a. Amiruokchu hi laia a lo um ta sa hai, hieng laia a ṭhut hmuna HYA hai khawm lo ni sien la, annawleh VA hai khawm ni raw se, a hun taka hang inhril hriet inla, nakie tienga insawisel nawna ding han ti dam hi kan lungrila a um hlak a. Ei ram hmasawnna nasa tak el, hmun tin le ram tina ei thang tawng hai dam hi transport el bak ni loin hi anga ni danga ei hmu ngai lo hai, communication tienga tower hai khawm khaw tina hin a um fer fur a, Jio ni le annawleh Airtel hai khawm ni sien la, hieng hai po po khawm hi malsawmna Pathien a inthoka ei dawng a nih a. Malsawmna mi petu kuoma hin lawmthu hrilna chang dam ei hriet ding ti hai dam hi lungrila hin a um hlak a. Chuleiin ei thilthawna taphawta khawm hin ni sien la, Pathien zar ei dawng a nih, ei zo a nih ti hi ei hriet nawn hi a poimaw em em el a. Chuleiin lam ei hang siem a hi an nghak hla em em a, unau Rovakot hai khawmin hi laia kan lam siem hi. Amiruokchu ti angin kan hang hrat thei naw a, Rovakot tlungkar khawm kan nghak hla a, Rovakota inthok khawmin kona rawl hai kan hriet a, hi taka inthokin hung ṭang, hung thaw suk ta ro ti dam kan hriet a. Amiruokchu ei ti ang khan Covid le a fur le hung intuok ta a, khawl equipment tieng pang Mizoram tienga inthoka hung dinga kan ngai ti ngei te, Poclain hai khawm ni sien la hung el ding ti kha a raw sur tamna le tui hi liena mi hung dang lak law ta bawk le, kha ang khan tu chen hin duthusamin a Covid le kha ang khan kan hang thaw thei naw a. Pathien zarin dam ei ta, hi lam hi tu kum sung hin earth cutting hi ṭhal hung inṭan sung ngei hin zo ngei theina dingin ei ṭawngṭaina hai khawm lo hre ngei ta. Chu el khela, hi zona khela hin black topping-a sunzawm ding a nih a. Chuonghai khawm chu iemani zat chu stock sa a um a nih a, GSB hai khawm khawnglai Sipuikawn khawthlanga khun. Chuleiin chun nasa taka hmasawnna ei nei hi ei vang nei em em el a. Nakie tieng lem chu hieng neka a dang dang hai khawm hi a hung um dinga hin ngai ei ta. Sawrkar hai an mi hung hriet fuk a. Ei umna inkil hle sien la khawm, amiruokchu Pathienin hi anga vangneina kawt a mi la hawng pek hai dam hi lawm um em em a nih ti chu ei hang hril ni sien la. Chu el khela nasa taka ei thawtuhai ni sien la, khawlai hmun hmuna ni sien la, sinthawtuhai reng reng hi moral support pia, mani theina zawn senga ni sien la, a sawiseltu ni lova, thaw dan ding le remhrietna lo tuok khawma chu ang kha ang ding khan ti ngamtu ni thei dinga ei lungril le ei ngaituona hai tha hai ei lo seng ve a, lo hang in backup tu dingin mipui ei hung inngen ni raw se. Kan lawm e.